Tutu chun Phaikoh gal hung uvin. Kolang kona hung jam sopi ho. Hitia hi lai muna hi um jing uve hi. Anai a khat ve veu te. Bu neo ta na happy. Hoilai kona hung u ham? Phailian a kona. Phailian chu hoilang tai? Hilang. Nahung gal jam u chu na. Kol lang hi chu na. Kol lang na. Itia chu lai na nalhun u tam? Sot ta hi me. Sot tai. Phai, kho ijat tabang na lai hi na um uva? Ka thei he kho sagi he. Kho sagi. Oh. An ho hoiya na kihon jiu ham? Oh. Ata kidam mo. Akihon hon kai se la kidam khalou. Tuti kidam mo mo ni. Oh, gani en la kidam. Ache tulbul la pia kilo. Gut na nam to. Aha dan, aha dan. Se che e pu ye nao. Nao ram tao na ni ha ya lo. Na hon ni ni lo wa yung mo na ha. Iti ka ni wa ka hin be tao. Olmo hi ta. I khat avat vat chu. Hin kitha tha jeng di a na. Ni ding hin von ding hin ipi hi ong le. Ipi na ngaichat um ai tua hi? Ipi na duchat um am? Duchat kile. Asun siki chan kin. Ka pi di chu sei ta. Ipi na duchat um a ga la pi diu cha. Hin chi hi na. Na du khat na kichoh na ta a. Lencha ka hi chu, Kangpokpi langa kona kahung hi a na. Na nao, na chate, vam khat ne thei kichoh sa le chu na. Na du khat, vam khat. Cho sum hi kimang nai mo langa hi? Ne, kol sum kimang poi. Kol sum chu itabang ham? Kol sum hi chi. Chi ijat hi ta ong? 1000. 1000 na. Langa kol sum kimang lou na. Adei lou. Phai sum yang cheng nga la na dinga hu chu ho sum sa ne ka la. Chi ijat hi ta dem? Thei lou. Ijat hi dem o che? Cho sum a hi. Cho sum a chu. 1000 hi. Abang in 100 chu kua sum a 50 kai. Abang sang. Eiho ve sum ve lum chu. Kol sum ve lum lou tina ham a? Hoi lou. Phai sum 10 chu keiho sum a, kua sum a kua 500 lang a. 100 hi 500 hadi ta na. No sum a. 10 chu 500. 100 hi ijat ta dem? 100 chu 50. Ahi chu kol sum a kimang lou di a na. Kimang di na chu kol sum a yang kimang. Kol sum yang ka ya thei na chu. Kol sum yang phai sum a nia kijang thei chu. Ania kijang, tam ya phai sum kijang hi chu. Tam ya. Hei, dap, dap dan chu na. Dap to. Ya na no ho ho lu ka ngai le, ka dam ma nga ka la. Ka kipa na se se. Ka lu nang na ho ho ka ya. Ahet. Lamka langa sopi pa chu ahet lou ham iti ham langa na hung doh hi. Athei na chu. Ei khat phone an bol na. Ei la kihung doh thei hi in, nangho la hung thei hi in. Akigen thei behseh ata. Phone an bol na. Nge happy ka vale le ange o khat ve. Ka mu kha hi lai e. Ne vale le hon na, le le hon kam na yo siu ve hon. He, he, he. Henge, henge, henge. Dam sel sel in. Jing lang thai lang na ka hung kit diu chu a. Na gi na khol ga ve nge chi.